Húrmetli doslar, jıyǵanıń toyǵa buyırsın degen xalıqta sóz bar. Sol aytqanday, toy eldiń ǵáziynesi deydi. Jıyǵanlarıńız toylarıńızǵa, yaqshı kúnlerińizge buyırsın. Álbette, xalqımızda kelin toy, yaǵnıy aytqanda betashar, súnnet toy, yubiley toy, qanday da toy bolsa, bizlerge xabarlasıńız, biz, álbette, xızmetińizde. Eger de, doslar, sizlerge reklamalar kerek bolsa, biz komandamız benen tayarmız. Áwmetińizdi bersin. Qaraqalpaqstan kórkem óner sarayına xosh kelipsiz. Xalqımızdıń mádeniy dem alıw orayın, kórkem ónerimizdiń sıyqırlı sarayın jaratıp bergeni ushın mámleketimiz hám húkimetimiz basshılarına minnetdarshılıq bildiremiz. Quda qálese, rawajlanadı degen niyettemiz. Búgin 5-inen basladıq, búgin 10-ı, eń sońǵı kún, biraq sońǵı kún dep aytpaymız. Biz dawamlı jumıs. Koncerttiń sońǵı kúni, Quda qálese, Alla buyırsa, 600 da abıraylı. Usı tapsırma. Sonday baqıra berdi bizlerge. Quda qálese, bizler izleniwden toqtamaymız. Sizler bizlerdi qollap-quwatlap turǵaysızlar. Biziń Jamatjaw teatrınıń prodyuseri Murat Atajan. Izinde bar, áne, ońalıp atır. Hámme jaqsılıqqa jol alıp atır. Shamurat atamnıń ruwxı shad bolıp, atam búgin uyqısınan oyanıp atır. Shamıraq Show, Shamıraq Show, xızmetińizde. Shamıraq Show, Shamıraq Show, siz benen birge. Shamıraq Show, Shamıraq Show. Assalawma áleykum, áziz tamashagóyler, búgingi shou koncertimizdiń áziz miymanları. Taza jıl qarsańında, bir mániste aytqanda, jıldıń juwmaǵın jaqsı juwmaqlap berip atırǵan, pútkil mediaǵa, pútkil xalqımızǵa úlken jańalıq bolǵan Shamurat Show teatr studiyasınıń koncert baǵdarlamasına xosh keldińiz! Áziz tamashagóyler, sizler ózlerińizdiń kewil keypiyatlarıńızdıń qay dárejede ekenligin jáne de bizge bolǵan barlıq xoshametlerińizdi qol shapalaqlarıńız benen ǵana bizge bildire alasız. Al endi. Al endi házir usı tásil menen biz bir tekserip alayıq. Búgin 2 saat dawamında ayamay kúliwge tayınbız ba? Raxmet. Sizlerdiń bul xoshamet qol shapalaqlarıńız saxnaǵa shıqqan hár bir dóretiwshige kerek ekenin aytıp ótiwimiz kerek. Hám usı kewil keypiyatlarıńızdı saxnaǵa shıqqan hár bir aktyorımız budan da joqarı dárejege kótere aladı degen úlken isenim bildiremiz. Al endi sonı da ayrıqsha atap ótiwimiz kerek, kishigirim bir toydıń ózi de ózinen-ózi bolıp qalmaydı. Al pútkil xalıqqa jańalıq bolıp shıǵıp kelgen Shamurat Show teatrı da ózinen-ózi binyat bolıp qalǵan joq. Bul teatr studiyanı Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Baslıǵı Amanbay Tilewbaevich Orınbaevtıń jeke ózleri qollap-quwatlaǵan. Ózlerińiz álleqashan sezip úlgerdińiz, ol insan házirgi waqıtta bizlerdiń tikkeley zalda sıylı miymanımız bolıp otırıptı. Al endi búgingi koncertimizdi baslap hám ashıp beriw ushın sóz gezegin Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Baslıǵı Amanbay Tilewbaevich Orınbaevqa beremiz. Assalawma áleykum, húrmetli doslar, qádirli mádeniyat, kórkem óner hám teatr ıqlasbentleri. Eń dáslep sizlerdi elimizde búgin keń túrde belgilenip atırǵan elimizdiń Konstituciya qabıl etilgen kúni, sonday-aq, búgingi Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan xalıq artisti, Berdaq atındaǵı mámleketlik sıylıqtıń laureatı Shamurat Ótemuratovtıń esteligine shólkemlestirilgen Shamurat Show teatr studiyasınıń ashılıwı menen Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesi hám Ministrler Keńesi atınan qızǵın qutlıqlawǵa ruxsat etkeysizler. Qádirli doslar, ruxsatıńız benen usı jerde ulıwma mádeniyat tarawına bolıp atırǵan itibar, ulıwma elimizge bolıp atırǵan húrmetli Prezidentimizdiń itibarı haqqında bir qısqasha bir aytıp ótpekshimen. Sebebi bilesizler, sońǵı jılları insan qádiri ushın principi tiykarında húrmetli Prezidentimiz tárepinen ulıwma respublikamızda, sonıń ishinde Qaraqalpaqstanda bir qatar jumıslar ámelge asırılıp atırıptı. Endi bunı bunday bir ushırasıw dawamında aytıp ótiwdiń, durıs úlgeriwdiń imkaniyatı joq. Biraq sońǵı bir jıldıń ózinde tek jeti qarar, párman Qaraqalpaqstan ushın qabıllanıp, orınlawǵa qaratılǵanlıǵın bunıń hámmeńizdiń xabarıńız bar. Bilesizler, mine, ótken jılı 213-sanlı párman menen barlıq isbilermenlerimizge 50 payızlıq jeńilliktiń berilgenligi, sonday-aq, sol párman menen nuranıylarımızǵa, mayıplıǵı bolǵan shaxslarǵa aviabiletlerdiń 50 procent skidka berilgenligi. Bunnan tısqarı, xabarıńız bar, bıyıl, mine, jaslarımızǵa joqarı oqıw orınlarına kiriw ushın 10 000 qosımsha grantlardıń ajıratılǵanlıǵı, 1800 den aslam sırt elde oqıp atırǵan student jaslarımız imtixansız, grant tiykarında elimizge oqıwın kóshirip keliw sistemasınıń jolǵa qoyılǵanlıǵı, sonday-aq, barlıq máhállelerde 21 000nan aslam qurılıs, remontqa mútáj bolǵan shańaraqlarda 350 milliardlıq qurılıs-ońlaw jumıslarınıń alıp barılıp atırǵanlıǵı, isbilermenlerimizge tuwrıdan-tuwrı jerlerdi aukcionsız ajıratıp beriw sistemasınıń engizilgenligi. Ulıwma aytatın bolsaq, hámmesi bulardıń, sonıń ishinde jańa kadastr hújjetleriniń hám islep beriliwi, bulardıń barlıǵı tek Qaraqalpaqstan ushın ayrıqsha shıqqan qarar, párman tiykarında ámelge asırılıp atırıptı. Endi bunnan tısqarı ayta beretin bolsaq, mına hár bir máhállege 500 million somnan qarjılar ajıratılǵanlıǵı, ulıwma hámmesi, hámmesi sol húrmetli Prezidentimizdiń Qaraqalpaqstanǵa itibarınıń nátiyjesinde bolıp atırıptı. Endi sonıń menen birge mádeniyat hám kórkem óner tarawın hám rawajlandırıw, taraw xızmetkerlerine qolaylı sharayatlar jaratıw, olardıń xızmetlerin múnásip bahalaw boyınsha bir qatar jumıslar ámelge asırılıp, usı taraw boyınsha tek Qaraqalpaqstanǵa ayrıqsha qararı qabıl etildi. Mine, usı 10-iyul kúni Ministrler Keńesi janında, yaǵnıy mádeniyat tarawı boyınsha húrmetli Prezidentimizdiń tapsırması menen fond ashılıp, bul fondqa 20 milliard som pul salıp berildi. Álbette, endi sol elimizdiń, sonıń ishinde Aral boyı xalıqlarınıń dárti menen jasap, olardıń aydın keleshegin támiyinlew jolındaǵı bunday iygilikli isler ushın sizlerdiń atıńızdan ruxsatıńız benen húrmetli Prezidentimizge mıń-mıńlap raxmetler aytamız. Endi hámmemiz jaqsı bilemiz, 20-ásirdiń talantlı insanları qatarında, álbette, ataqlı kúlki ustası Shamurat Ótemuratovtıń ismi húrmet penen tilge alınadı. Ol óziniń miynet jolı dawamında teatr saxnalarında hám kórkem filmlerde jaratqan biybaha obrazları arqalı mádeniyat hám kórkem óner tarawlarında óshpes iz qaldırdı. Quwanıshlı tárepi, xalqımızdıń súyikli aktyorınıń jarqın esteligi húrmetine onıń izbasarları tárepinen Shamurat Show teatr studiyası shólkemlestirilip, dáslepki «Xalqıń kelip tur» atamasındaǵı shou koncerti tamashagóyler názerine usınılıp atırıptı. Mine, belgili komik aktyorımız Shamurat atamızdıń házirgi Qaraqalpaq mámleketlik muzıkalı teatrında aktyor bolıp, óziniń miynet jolın baslaǵan, mine, ómiriniń aqırına shekem sol teatrda xızmet etken. Ol teatr saxnasında ayrıqsha óz jolına iye mektep jarattı, 100 ge shamalas obrazlar dóretti, komik aktyor sıpatında xalqımızdıń húrmetine bólendi. Onıń qaraqalpaq teatr kórkem óneriniń rawajlanıwına qosqan úlesleri óz waqtında múnásip bahalandı. Qádirli doslar, jáne bir márte bársheńizdi búgingi bayram hám de Shamurat Show teatr studiyasınıń ashılıwı menen qızǵın qutlıqlap, bársheńizge bekkem densawlıq, shańaraqlarıńızǵa amanlıq hám dóretiwshi jámáátimizge yosh hám kúsh-jiger tilep qalaman. Raxmet dıqqatlarıńız ushın. Jáne bir márte kórkem ónerimizge qaratılıp atqan usınday úlken itibar ushın Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesiniń Baslıǵı Amanbay Tilewbaevichke óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Al endi, áziz tamashagóyler, kewillerińizdi joqarı notaǵa sazlap alsańız boladı. Al eger sizlerdiń qol shapalaq xoshametlerińiz júdá bir joqarı dárejede bolsa, biz koncert baǵdarlamamızdı baslayıq. Kelistik pe? Al endi ortaǵa sizlerdiń qol shapalaq hám xoshametlerińiz benen Shamurat Show teatr studiyası aktyorların mirát etemiz. Insan boldı el-xalıqqa ardaqlı. Onı kórsek, jıynalmaǵan ernimiz. Kúldiriwge sheber edi jan-jaqlı. Átteń, onı kóre almaymız endi biz. Esteligi qalǵan onıń kewilde. Búgin xalıq onı ańsap shólleydi. Ózi ótip ketken menen ómirden, Shamurattay atı hesh waq ólmeydi. Xosh kelipsiz, xalayıq, biz xızmette bolayıq. Kewillerdi kóterip, bir kúlisip alayıq. Bizdi qollap tursańız, ilham keler, yosh keler. Saxnaǵa kim shıqsa da, marapattı xosh kórer. Bizdi qollap tursańız, ilham keler, yosh keler. Saxnaǵa kim shıqsa da, marapattı xosh kórer. Shamurat Show, Shamurat Show, kúlki sıylar sizlerge. Shamurat Show, Shamurat Show, usınadı sizlerge. Onıń atı óshpeydi, janǵan ıǵbal shıraǵı. Ómirbek hám Shamurat, Waxaxanıń bulaǵı. Jaqsını kórmek jaqsı deydi dana xalqımız. Tanıssańız biz benen, Shamurat Show atımız. Jaqsını kórmek jaqsı deydi dana xalqımız. Tanıssańız biz benen, Shamurat Show atımız. Shamurat Show, Shamurat Show, kúlki sıylar sizlerge. Shamurat Show, Shamurat Show, usınadı sizlerge. Shamurat Show jigitleri saxnada. Assalawma áleykum! Assalawma áleykum, áziz tamashagóyler! Koncertimizge xosh keldińiz. Neshe birler, neshe bir jıllar, neshe bir miynetlerim arqasında bir topar shákirtlerim menen Shamurat Show teatrın men ashtım. Oń bolsın. Oń bolsın. Oń bolsın, aǵa. Usı teatrdı ashıp, bir jaqsı qaldıńız, aǵa, ne? Mına Rústem, Saǵınbay, Jádiw degenler júrdi, bizler ashamız dep. Olar asha almaydı. Siz ashıp, jaqsı qaldıńız. Ne, barlıǵı taza balalar, minekey. Durıs, endi kózge túsedi usı balalar. Barlıǵı talantqa tolıp tur, aǵa. Qoy, bári talant bar ma hámmesinde? Bar, awa. Hámmesinde bar. Kimde qanday talant bar, qáne? Quwanıshbay aǵa, aw, ruxsat berseńiz, endi usı teatrdıń direktorı sıpatında sizdi ózim xabarlap jibersem, Afzal Rafiqovtıń dawısında. Bola ma? Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar. Bugun sahnamizga ajoyib serqirra ijodkor, Shamurat Show teatri direktori Amangeldiyev Quvanishbayni taklif etamiz. Qo'l shapaloqlar, azizlar. Áne. Áne, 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 áne. Talant, ánekey, bárinde talant bar, aǵa. Bárinde bar. Raxmet, jáne, Qádir, kimde qanday talant bar? Ana bala bar. Máselen, mende bar. Qanday? Ayt, kórset usındayda, janıp qal, janıp kór. Kórset. Qastıń barday sonsha qıynap janımdı. Ey! Ayawsız sherterseń kewil tarımdı. Meniń sen dep shekken azaplarımdı. Ey! Qudayǵa mıń shúkir, eller ańlamas. Meniń sen dep shekken azaplarımdı. Qudayǵa mıń shúkir, eller ańlamas. Ay, molodec. Oy, o, meniń qatınım da usınday eken ǵoy, mınanıń dawısı. Áne, talant. Quwanısh aǵa, Quwanısh aǵa, mına qarasaq, seni usı direktor boldı dep esitip, Arnold Shvarcnegger jegeyjanıń bar ma? Barlıǵı sizdi pozdravit etip atır al. Qoy, mınaw. Awa, mine, video esimde. Qoy, qoya qoyshı, mınaw lap bolıp ketti. Qara, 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 mine. Negizi Quwanısh jaqsı jigit. Usı Shamurat shou dep teatr ashıp atqan ekenseń, jora, oń bolsın. Shamurat aǵanı hámmemiz hám kórip óstik ǵo, oǵan háwes etemiz. Terminator kinosına shaqırıp ek, Shamurat aǵaǵa gonorarım jetpey qaldı. Quwanısh, áwmet ne de bolsa da saǵan. Quwanısh jora, áwmet tileymen, baslısı. Shamurat shou dep teatr ashıp atırǵan ekenseń, taza balalardı, taza sostavtı jıynap degendey. Bayaǵı Rústem, Saǵınbay, kim ba, jáne Jadu degen bar, ya? Olardıń ulıwma teatrǵa keregi joq, óziń bas-qas bolıp tur usı balalarǵa. Tabıslar. Molodec, Quwanısh, men seni bunday dárejege erisedi dep oylaǵanım joq edi. Talantıńa gáp joq, Quwanısh. Endi ózimniń shákirtim bolǵannan keyin maqtay beremen. Teatrǵa áwmet tileymen. Glavnıy gripp bolma, aynanayın. Men házir mınam gripp bolıp, sol baslarım aylanıp, ne qılıp, koncertke bara almay otırman. Ne qılsa, endigi seanslarda bararman. Áne. Áne, aǵa, oń bolsın direktor bolǵan. Oń bolsın, aǵa. Raxmet. Jáne kimde qanday talant bar? Qoysa, aǵa, ana Rústemler ne qılasań, Jaduwdı, Qoy, óytip aytpa. Kerek emes. Ózlerimiz, usı balalar ózlerimiz isleymiz. Qádir, óytip aytpa, men ustazım Rústem aǵa. Qoy. Ya, arqayın oynayıq ta, bir jaslar házil eteyik. Raxmet. Mına jigitler oylaspay, keńespey, ózlerinshe teatr ashıp alǵan da. Sol teatr ashıw meniń mına miyime kelmegen eken, á? Oń bolsın, jigitler, oń bolsın. Raxmet. Ey, jigitler, turman ǵoy ana jerde. Men sizlerden burın shıqqan insanman. Bir ústeke, ustaz ortaǵa kelip eki awız sóyle degende ne qıladı? Men ushın kewil aw ol tek. Ha? Ne qıladı? Nege meni shaqırmaydı? Men turman ǵoy ana jerde. Tur ana ornıńa. Teatr ashamız dep kimnen ideya shıqtı? Ayt, kimnen shıqtı? Mınadan. Endi haqıyqatın aytatın jerine keldi, jigitler. Qoya ǵoy, sennen shıqtı. Stukash emespen, aytıw wazıypam meniń. Al. Aytıw wazıypam, bárin bılǵaǵan mınaw. Qoya ǵoy. Bárin. Usı balalardı jıynadı, Rústem, Saǵınbay, Jadu kerek emes dedi. Kerek emes dep usı balalardı jıynadı. Mınaw aktyor bolaman deydi, mınaw rejissyor bolaman. Qolınan hesh zat kelmeydi ǵo, aǵa. Bári siziń arqańızda bolatın nárseler usı. Ósekshi. Ne de bolsa jaqsı, áwmetińizdi bersin. Jigitler, endi xabarıńız bar ma, joq pa, bilmeymen da. Usı Shamurat shou teatrına házir ishte jıynalıs bolıp atır. Maǵan prikaz shıǵadı, direktor Rústem Arzımbetov degen. Házir esitesiz. Oń bolsın. Assalawma áleykum. Oń bolsın, aǵa. Áwmin, raxmet. Raxmet, raxmet, raxmetler. Raxmetler, raxmetler. Házir bir neshe minutlardan keyin daǵazalaydı. Asıqpań. Sonıń ushın, meniń direktor bolǵanım ushın, mine meniń xalıq kelip otır, tuwǵan-tuwısqanlar kelip otır, el aǵaları, el aqsaqalları kelip otırıptı. Mıń-mıń raxmet. Mallar soyılıp, shaylardı beriń qonaqlarǵa. Juwap. Ózim shay qaynataman, ózim. Bir awız sóz. Termizdi qaynatayın men. Hop. Ne abır-tabır? Qayaqqa baratsań? Aw, shay qaynatıwǵa, termiz qaynatıwǵa. Ne shay? Aw, baslıq. Shamurat shou teatrınıń direktorı Rústem Arzımbetov jumsap atır bizlerdi. Kim direktor? O, mine. E, Sáke, amanlıq pa? Mine. E, sen kimseń mınalardı jumsap? Shayǵa. E, bular aktyorlar saxnada turıw kerek ǵo. Xabarıń joq pa? Ne bar, bul? Házir, asıqpa, daǵazalaydı. Rústem Arzımbetov direktor boldı. Xabarıń joq eken, á? Ne ol, ne direktor ol? Kim sayladı seni? Ja, ishte aytqan ǵoy, sırtqa shıǵarıp jibergen ǵoy, direktor bolasań dep. Mine, jıynalısta maǵan ayttı, sen balalarıńdı xabar alıp, sırtta júre ber, sırtta quwanıshlı xabardı esiteseń dedi. Áne. Baǵana kabinette me? Saǵan sol jerde men otırıp edim. Saǵan hámmemiz «poshol von» dedik. Dım jaraspaysań direktorlıqqa. Sıqınıń joq, sıyqınıń joq. Shashańnan qapını bılay ashasań, dep júrip al. E, qoysa, adam uyat bolıw kerek ǵoy mınaw. E, mına qalay-qalay jabıla berseń, qoysa, ket dedi me, ketti ǵoy. Saǵınbay, bir zat aytayın, kewliń kelmesin. Seniń ákeń de bolıp, ya, ana tárepiń de bolıp, tuwǵan-tuwısqanlarıń da bolıp, ata-babań da bolıp, shańaraǵıńızda usı waqıtqa shekem bir direktor shıqqan joq ǵoy. Shıqqan joq, mine, haqıyqıy direktor bizlerdiń. Joq, onıń tuqımınan. Ey, berman qara. O mına qayaqtan direktor boladı mına adam? Direktor bolıw ushın, jigitler, adamda sawat bolıw kerek. Diplom bolıw kerek ǵo. Men высший образованныйman ǵo mınaw. Diplom joq pa? Bayaǵıda Usı maǵada joq. Toqta, toqta. Mına bayaǵı ana aǵartıwda oqıǵan, заочный. Arshanıń túbinde ǵana diplom bar, tıshqan jep ketken bolǵan. Esat joq. Mine men direktor, mine. Boldı, aǵa. Direktor bolsa direktor. Mine, mende sawat joq deydi. Mende sawattıń bári, turpattıń bári mende, uzın boylı jigitpen, sın-sımbatım kelisken, kabinetke jarasatuǵınday, teatrǵa jarasatuǵınday. Bir zat aytayın saǵan, jáne kewliń kelmesin. Sende ar-namıs, uyat degen joq al. Ar-namıs joq, ulıwma ras. Durıs aytasań, Rústem aǵa. Ar-namıs joq. Ey, sonda ne, direktor uyalıp júriw kerek pe ne? Ey, tur nege? Ne tursań? Oy, oy, uyat boldı-aw deyme direktor sonda? Baqırıp qoydım. Ey, erteń mına jerde komissiya keledi. Oy, oy, ar-namısına tiyip aldım-aw deydi me direktor? Onday direktor bolmaydı kollektiv. Normal. Bizler hám islese almaymız onday kollektiv. Durıs. Yaqshı, yaqshı. Daǵaza et, asıqpań, asıqpań, asıqpań. Shamurat shou teatrınıń direktorı Jańabay Baxtiyarovich. Ne deydi? Ne bolıp qaldı? Haw? Sostavta neshe adam bolıw kerek? Sostavta. Sostavta 50 adam bolıw kerek. Aha. Sonıń 20-sına пригласительный beriw kerek. Boldı. Onnan keyin mına koncerttiń dekoraciyaları zor bolıw kerek. Saxnada monitor bolıw kerek. Monitor. Hápteniń birinshi kúnine monitoring bolıw kerek. Главный, mına teatrımızdıń aktyorların aylıqların kóteriw kerek. Oy, taza direktor. Oń bolsın, aǵa. Jańabay Baxtiyarovich. Bismilla. Oy, oy. Ey, ne qılıp atsań, á? Bul jaǵımpazlanıwdıń birinshi priyomı deydi bunı. Mine, oy dese oy, boy dese boy. Mine direktor. Oń bolsın, aǵa. Oń bolsın. Oń bolsın, ey, taza direktor. Mine, Jańabay Baxtiyarovich, mine. Siz direktorsız, haqıyqıy direktor. Raxmet. Ne, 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 ne? Jańabay Baxtiyarovich, Jańabay Baxtiyarovich, siz benen bir kóshede oynap óskenime júdá baxıtlıman. Mine, kósheden sizdey direktordıń shıqqanına men baxıtlıman. Múbárek bolsın, áwmetińizdi bersin. Raxmet. Altınay Berdibaeva, Rústem Arzımbetovke jańa jılǵa премиальный jazıp qoyshı. Jańabay Baxtiyarovich, mende sonday qosıq bar, mına qara. Qanday? Mınanday. Direktor, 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 direktor bizge kerektur. Hoppa! Mine. Altınay Berdibaeva, Rústem Arzımbetovke jazılǵan премиальныйdi óshirip, Saǵınbay Ayımbetovke jaz. Janım direktor. Usınday direktordı qushaqlaǵım keledi. Материальный hám jaz. Aylıǵın 10 procentke kóter. Ay. Boldı. Iyisi basqasha boladı eken direktordıń. Onıń iyisi joq ǵoy onıń. Neme, освежитель sewip alǵan joqsız ba? Joq, sen. Mine, direktordıń birinshiden orınbasarı bolıw kerek. Aha, durıs, durıs. Ata-baba direktorlerden kiyatqan papka hám mınaw siziń galstugińiz. Qáne. Oho! Oń bolsın, aǵa. Keshirersiz, teatrımızda aljaslıq boldı. Shamurat shou teatrınıń direktorı Rustem Abdreymovich. O, áne. Ey, áne, mınaw basqa. Ay, solay shıǵar-aw. Solay shıǵar, aǵa. Oń bolsın. Oń bolsın, Rustem aǵa. Ay, hay, hay, hay. Jańǵaqtıń dánesindey bolǵan adamnan direktor shıǵadı dep qaysı oyım? Atań álettiń siykoshkisi. Há? 0,5 baklashka. E, saǵan jalpıldap júrmen, kúnshe, kúni menen miynetimdi aytsań ǵoy. Há? Ana игрушка magazindi bileseń be? Ózińe usaǵan egizegiń bar, sonıń oyınshıqtıń qasında otıradı. Joq pa, Sárman? Beri kel, áy. Beri kel, beri kel. Mına biziń kóshede turǵan joq, men tanımayman bunı. Men mına bası jıltır bolǵanǵa baǵana direktor qılıp sizdi sayladı ǵo, bası isleytin shıǵar dep oylap em. Mınaw gewik, esat joq mınada, mine. Beri kel, áy. Ne ursań mınanıń qasında, kimseń sen? Sekretarshaman. Mınanı al da, joq bol bar, kózime kórinbesin. Mamasısań ba, kim mınaw? Rustem Arzımbetov. Ay, endi. Siz haqıyqıy direktorsız. Sizde direktor, mallar soyılıp atır al. Raxmet. Saǵınbay aǵa. Aw. Mal ele soyılǵan joq. Mal! Rustem Arzımbetov direktor boldı degende maldıń ózi ózin soyıp jiberdi. Mú dedi de ólip qaldı. Srazı awqatqa aylandı. Titanlar qaynap atır. Saǵınbay aǵa, titan qaynap turǵan joq. Titan ózine ózi otın shawıp, pishtarlap, ózin ózi shay bolıp, shaynek bolıp qaynadı. Ey, qoysa sorawdı beremen. Bar, ana jıynasın. Boldı, aǵa. Davay, davay, jumıs. Boldı. Dasturxan jayamız. Oy, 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 oy. Ózi! Ózi kiyatır! Ne, ne? Ne, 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 ne? Aw, ózi ǵo! Sen direktor, ózi. Shamurat aǵa! Shamurat aǵa! Ózi ǵo, Shamurat. Shamurat aǵa! Shamurat aǵa! Ay, Saǵınbayjan-ay. Berman kel, shıraǵım, berman kel. Aǵa, shaqırıp atır, barsa. Shaqırıp atır. Shamurat aǵa, men bala-shaǵam bar ózim. Ózim eki balam bar, men ne qılmay-aq qoyayın. Mına Rústem direktor boldı, mine. Keshe bolnicada kóp jattı usı bala, ne? Bar, aǵa, bar, bar, bar. Direktor aǵa, júrsin. Shıraǵım, sen aq kel, Rústemjan, beri kel, shıraǵım. Shamurat aǵa, men direktor bolıwım boldım. Ya bir maydanda сокращение bolıp qaldım ǵoy men. Bola qoysa, bara qoysa, bizler de ketip qalamız. Aw, aw, jańa ǵana direktorlıqqa talasıp, qırılısıp atır edińiz ǵo. Awa, awa, talasıp atır edik. Tap direktordı sizler saylaytınday. Há, direktordı mine, xalıq saylaydı, xalıq. Durıs, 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 durıs aytadı, durıs, durıs. Assalawma áleykum, áziz kúlkisúyer tamashagóylerim. Men búgin júdá hám quwanıshlıman. Meniń atıma Shamurat Show teatrı ashılıp, búgin Aldıńa xalqıń kelip tur atlı úlken koncertin berip atır. Usı koncertime kelgen tamashagóylerime men bas iyemen. Al, shákirtlerim, usı Shamurat Show teatrıńız qutlı bolsın. Áwmin. Áwmin. Raxmet. Usı Shamurat Show, Shamurat Show deydi. Usı Shamuratın jaqsı bilip turman da, shawın bilmey turman-ay usı. Shamurat aǵa, bul show degen siziń atıńızǵa qoyılǵan bolsa kerek. Show degen Shamurat Ótemurat ulı degen. Ay, bárekella. Ay, jańa túsindim ǵo. Al onda, shákirtlerim, endi Shamurat Show shawıp júrip, sizlerdey tamashagóylerimizdiń júzlerine mudam kúlki baǵıshlaydı. Bayaǵıda kempirim aytıp edi, kók shay ish, kók shay ishseń basıń isleydi dep. Qáne, shákirtlerim, maǵan bir kese kók shay beriń. Ana shette otırıp, bir sizlerdi tamashalayın. Boldı, ata. Ay, bárekella. Qara shay bereyin be, kók shay bereyin be, bári tayın ǵo, aǵa. Shamurat aǵa. Ínjılǵan qálbińdi túsinbes bende, ish etin tırnayman hár kúnim, túnde. Túsinbey kewlimde qaldıń-aw sen de. Tıyǵın sóz dártimdi tıńlaydı dárya. Túsinbey kewlimde qaldıń-aw sen de. Tıyǵın sóz dártimdi tıńlaydı dárya. Sezimnen imarat kótergen waqta, sensiz men gezermen endi sol baqta. Bir ózim bararman dárya boy jaqqa. Sebebi dártimdi tıńlaydı dárya. Bir ózim bararman dárya boy jaqqa. Sebebi dártimdi tıńlaydı dárya. Ótedi dárya tek únsiz, dártimdi tıńlaydı dárya tek únsiz. Dártimdi tıńlaydı dárya. Raxmet, raxmet. Nilufar Yoldasheva qarındasımızǵa bir qol shapalaq beremiz. Raxmet. Raxmet. Hello, very much. UN is in O S Saǵınbay, birge. Bazarbay artist i family. You can F H is only F O N L B L. I bakalaureat story is the obvious in the both artist i 50, 50, 60, 50, nifty, i shefty, i fifty. You can story A R. Stop, stop. Мощный mınaw. Ne zat mınaw? Ya? Artındaǵı kórsetiw jaqsı, ne zat ana jazıw? News kayf deydi. Ya, ol news live bolıw kerek, kayf bolıp ketti me? Kayf dep jazıp qoydı, kim jazǵan onı? Onda anamandaǵılar kayf bolıp otır ǵoy, ısırıp jibergen ǵoy, jazıp jibergen. Operator! Operator. Operator, qayaqtasań? Ne zat anaw news kayf degen? Kayf. E, kayf degen bolmaydı ǵoy. News live. News live degen telekanal mınaw. Tazadan ashılıp atır. Nókisti hámmesin maqtawımız kerek. Mına kórsetiwiń jaqsı, biraq ananı óshirip tasta. Berman kel sen. Sen házir Boldı. Mına jerde jańalıq ketedi. Aha. Mına jaqtan Dawılbay ata kiyatır. Boldı. Sodan intervyu alasań. Boldı. Yarımı qaraqalpaqsha, yarımı anglisshe. Yaǵa, men tek jańalıqtı aytaman da ketemen, toy zakazım bar meniń. 5000 dollar aylıq. Ne deydi? 5000 dollar. Boldı, toy zakaz отменён. 5000 dollar ma? 5000 dollar. Qoya qoyshı, yaqshı, boldı, áste aytsa, boldı, boldı. Sonı jaqsılap alıp barasań, túsindiń ǵoy? Boldı, boldı. Dawılbay ata keledi. Mına jaqtan az intervyu ketedi. Boldı, boldı. Ketti, jańalıq. Boldı, jaqsılap. Boldı, boldı. Dúnya júzi kóredi, aǵa. Túsindiń ǵoy? Boldı, boldı, boldı. 5000 dollar. Qoya qoyshı, bratana, zvonok etip shıǵaman men, Saǵınbay 5000 dollar aladı dep. Baqırsa, давай. Начали. Hello, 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 and all right, this you can man under you pan and world Karakalpakstan and news five and all this we can man our Bıltır ma, aldınǵı jılı ma, restoranınıń aldında bir 10 bala bir balanı tastap urıp ketken deydi. Qásiyetsizler-aw, haywanlar-aw. You can man the real hotel. Uyatsızlar, túbinde sultan ólesizler-aw. I want you winner. Búgingi jańalıq usı jerde tamam boldı. And real. You can wonder, Berdaq Museum, Universitet and Altın Berdibaeva. Hello everyone, today's topic is about the city of Nukus. These days our city Nukus is developing. For example, Koskol, Voraq Balga, Xojan villages are blooming beyond recognition. Streets and paved, new houses, kindergartens and schools. E, mınaw ne, mınaw, ey? No, oh, no! O, o. Ey, ne? Meniń jurnalistim. Qalay, jora, amansań ba? Ne ǵo? Sen toy túsireseń be? Awa, awa. Mınaw ne? Quda qálese, meniń jaqında toyım. Sonı bir túsirip xızmet et. O, jańalıq ketiw kerek, basıń isleyme seniń. Jaslar baxıtlı bolsın, basıń. Aw, raxmet, raxmet. Rejissyor aǵa, tez ket, tez, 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 tez. Óshir mınanı, ne zat mına qız? Ólgen eken ǵo baysırap, usı waqıttan. Ólgen eken ǵo baysırap, ya? Reklama jiber mınaǵan. Házir, házir 5000 dollardan ayırılasań sen. Qoya qoysa, 5000 dollar, ánendey jaǵı quwanıp atırman ǵoy, довольный. Men emes ǵoy anaw ayırǵan 5000 dollarınan, atań. Mańlayıńdı jaraman. Házir mınaw ketpeydi, mınanı óshirip taslaymız. Mına jaqtan Dawılbay ata keledi. Boldı. Dawılbay atadan intervyu alasań. Boldı, boldı. Túsindiń ǵo? Boldı, boldı. 5000 dollardan ayırılasań házir. Awa, boldı. Qoya qoysa. 5000 dollar. Boldı, qoya qoyshı. And we give News 5 Studios, Dawılbay ata! Music! Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Studiyaǵa shaqırdıńız ba, studiyaǵa? Assalawma áleykum, Dawılbay ata. Xosh kelipsiz, ata. Raxmet. Ata, stop. Túsire bermeseń, jaltańlap-aw. Otır basına azǵantay-aw. Dawılbay ata, biziń Nókisimizde taza kanal ashılıp atırıptı. News 5 degen dúnya júzi, Evropa, Amerika, Franciya, Italiya. Sonday etip, sonday maqtap etip sóyleń, yaqshı ma? Ótinish, aǵa. Az men anglichansha sóyleymen, mına qaraqalpaqsha ketip beremen, yaqshı ma? Dúnya júzi kóre me? Awa. Boldı. And the reason you can earn, máhálle atar, Dawılbay atar, sóyleydi. Kete beriń, aǵa. Meniń atım Dawılbay. Dawılda tuwılǵanman. Endi mına Dawkesten máhállesinde turaman. Sol jerdegi jası úlken, úlken aqsaqal men bolaman. Dawkes degen ne ol? Máhálleniń atı ǵoy. Awa. Ayta ber, ayta ber, ata. Ayta bereyin be? Awa, awa. Endi sonday, ulıwma aytqanda shaqırtqan ekensiz, keldim. Máhálleler arasında ne boladı, ata? Ey, máhálleler arasında. Bizler barlıq máhálleler arasında jarıs bolsa, birinshi orında turamız. Qanday jarıs? Máselen, hákimiyatqa dawlasıp barıw boyınsha da bizler birinshi orında. Bul bir. Ekinshiden, kreditti alamız, kreditti alamız, waqtında tólemey júriw boyınsha da birinshi orındamız ǵoy bizler. Al, kerek bolsa. Bunı almaymız, alıp taslaymız. Alıp tasla, awa. Ata. Bilmey qalıp sóylep qoydım. Awa, awa, kerek emes, ata. Onday zatlardı aytpa. Onıń ornına, davay, mına medalımdı aytamız, beter. Andrey Dawılbay ata, and the returns, you can earn one medals. Áne, endi men Watandı qorǵadım, eldi qorǵadım. Mine, qaharmanman. Mına qaharmandı maǵan qaharman dep bergen. Bul bir. Endi mına orden, mına ordenge qara, túsirip atsań ba, bala? Mına orden, urısta bir nemis ólip atırǵan eken, ólip atırǵan adamǵa ne keregi bar dep, kókiregine julıp alıp taǵıp aldım. Zıyanı joq ǵoy, tura bersin, á. Al, mına orden, qayaqta mınaw? Mına qara, mına orden, Мать героиня, kempirdiń ordeni. Ana kempir ayttı, men de mınaw jalǵız turmay-aq qoysın, seniń ordeniń qatarında tura bersin dedi. Sóytip mına jerge taǵıp qoyıppan. Sol balalardı dóretkende meniń hám úlesim bar shıǵar. Durıs, ata. Нормально ma, áytewir? Boldı ǵoy. Jaqsı ǵoy bári. Ata, mınaw ne, mınaw, mınaw, mınaw ne? Ay, mına orden, mına orden degen aytatın joq. Bala menen, eki balam menen qarap otırmayın dep, 1xBet oyın oynadım ǵoy men. 1xBet? Há, sodan uttım, uttım, mınanı maǵan berdi. Sóytip keyingi oyında kempir qosılıp edi, kosyakqa kirip kettim ǵoy men. Mına ordenniń abırayı jaman emes, bala. Oy, oy, mına ordenniń abırayı 9-mayda hákimiyattan bir talay sawǵa keledi-ay, balam. Keledi de turadı, Aygerim paket penen keledi de turadı, bala, abırayı jaman emes. Ya, usta be, shoshańlap júrse, qoyanday neǵıp júrseń mına jaqta? Sol ǵoy. Ata, mınaw bolmay, qaytadan alamız. Kadrǵa qarap sóylesip, máhállelerdiń jetiskenligi haqqında jaqsılap sóyles. Kamera, awa, kamera qayaqqa qarasa, kamera berman kelse, berman, yaqshı ma? Andrey, you can, Andrey, Dawılbay ata, máhálleler jetisken haqqında, you can, ózi sóyleydi. Kettik, aǵa, jip bere ber, aǵa. Yaqshı, biziń máhálleniń abırayı jaman, astagfirullah, qayaqqa ketti mınaw bılay? Biziń máhálleniń abırayı jaman emes. Kósheler asfaltlanǵan, ushıp ketken shiferlardı qaytadan shiferlap berdi. Astagfirullah, bala. Al, onnan keyin, bala, awızbirshilik, sıylaslıq bar, jaqsı. Máhálle jıldan jılǵa rawajlanıp atırıptı, svetler waqtında janıp turıptı dep, arqayın bir jatıp alayınshı men. Stop! Mınaw láppana reklama jiber nerge, joq bol awzıń. Al, e? Ata, tur, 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 ata, oybay, mına. Nege, ne, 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 ne? Aw, mınanı ne qoysın, mınaǵan aqsaqal. A, bunı rejissyor aǵa innovaciya deydi bunı. Bul vulkanizaciya ǵoy mınaw. Vulkanizaciya emes, kanalizaciya. Hesh qanday, barlıǵı improvizaciya bunı. Ata, ata, mına medallarıńızdı maqtań, jetiskenliklerińizdi aytıń da, bul dúnya júzi kórip atır, ata. Qayta, qayta maqtay bere onı. Awlap júrsiz ǵoy, mine de, ol bolmaydı ǵoy. Hár kimniń medalın qalay maqtaysań, ay, qoyshı. Boldı, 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 boldı. Qarap otırman, qara jaqsılap. Mına ishinde ne ol, mına medallar? Oy, mına ishtegi me? Mine, mınan qara. Men, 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 men erkin gúres boyınsha jáhán chempionı boldım bir waqları. Shákirtlerim bar. Shákirtlerim, men eldiń abırayın kótergen insanman. Qayaqqa túsirip atsań sen? Mına betin alsa? Sonda men qurı. Andrey, wrestling champions, Dawılbay ata. Dawılbay ata, bir zat, bir gúrestiń bir sırın sorayın házir. Tura tur. Jaltańlap túsire berme. Ata, mınaw parter degen usıl qanday ózi? Parter. Erkin gúres bolǵannan keyin jańaǵı adam erkin gúresedi. Men bilemen, volnıy bar ma? Awa, sındıra ma, ne qıla ma, qaramay. Parter kórseteyin be saǵan? Boldı, boldı. Parter, saǵan kerek parter. Awa, sonı bir alıp jiberemiz. Mına jerde tórt ayaqlap turıp al, parterdi kórsetemen házir. And yes, it is one her, Dawılbay ata. You can man earn this parter. And the reason is we're in her wrestling champions, Dawılbay ata. Ata, bolıp atırsız ba? Ata? A? Sozılıp ketpedi me, ata? Yes, it is. Dawılbay ata. And the way you are. Sen indemey tura ber. Aha. Bılay keleseń. Boldı. Mına biziń forma, forma. Mına jaq keregi joq bunıń. Mına qara, bılay keleseń, mına qara, bılay. Jabısasań mına. Oh, yes, it is. You can be there. Dawılbay ata, yes. Óshir, mına, óshir, atańa nálet. Aw, ne qılıp atsań sen? Al, ne qılıp atsań, mına ataǵa qarasa. Ha, way, way! Ne bileyim mına ata, joq qılayın mınanı. Óshir bárin. Óshirip tasta ananı. Oybay, ata. Aǵa, ne sheshinip júrsiz, aǵa? Keyin, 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 ústine keyin. Ata, oy, mına. Ózi nervnıy da mına atam, onı qozıtıp. Házir qarasa. Parter deydi, usını aytadı, parter. Ata, tınısh, tınısh, tınısh. Aw, ne ol? Házir atań ústine jalbı túsken. Ne jalbı? Amerikadan miymanlar kelip atań ústine jazǵan deydi. Ne jazǵan? Bilmeymen, raport jazǵan ústinen. Raport degen ne ol? Betine tipirgen balasınıń. Házir mına jaqta kelip turıptı, sol ekewin разбор sheship bereseń. Kitay ne qılıp tur mınaw? Amerikadan sizge jalbı túsip atır, ata. O, bilmeymen, иностранец, bilmeymen, kóshedegi biz betine túpirgensiz be, ne ol deydi. Ne deydi? Házir kóremiz. Anyways, you can wonder, American qonaqları. Yes, it is. Studio. Good morning. Good morning. Anyways. Yes. I'm on his what's better? No, yes. Okay, yes, yes, okay, okay. Xosh kelipsiz. You guys, baby. Everybody, every voice, and for me at all. Like to be my baby, tfu, tfu, tfu. Yes. Ata, mına adamlardı tanıysız ba? Berman kelińiz, ata, sizdi tanıp turıptı, ata. Qolaysız jaǵday, aǵa. Awa, awa, awa. Olardı keshe Oraq qalada dán bazarda kórdim. Ana mákke mına júweri alıp júrgen eken, áwesektep. Qolında asqabaq, jáne bir zatları bar. Bizdiń xalıq jańa negr kórmegendey, hámme soǵan úńilip turǵan eken ǵoy. Men beri jaǵında turıp edim. Al, bulardıń qasında kishkentay balası bar edi. Kishkentay balası, sóytip balasın qolıma aldım. Qayaqtan bileyin, kóz tiymesin dep, túkireyin dep. Sóytip balasın qolıma alıp, tfa, tfa dedim, nesi bar onıń? Oh, no! Oy, Quday-aw! Anyone, baby, bul ne bále-aw dep atır, ata. Jibershi maǵan, jibershi, indeme. Ata. Ya, jiber, jiber. Ata. Jiber, jiber. Anyone, Attention, baby. Haw, haw, mınaw. Everybody, come on, attention. Ay, ay, asıqpa, asıqpa, asıqpa. Indeme, indeme, jaqında. Glavnıy bulardıń astına túsip qalmaw kerek. Ha? Jaqında, jaqında. Ata, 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 ne qılıp atırsız, ata? Mına, aw, ata, mınaw. Indeme, ata, boldı, boldı, ata. Oh, no, no, no. Ata, bul erkek emes, qatını bul. Óldik ǵoy, qoysa, ata. And bills. You guys and me. And all that and the former Danny. Ústinen jazıp sekirtemen now. Ata, ústińnen jazıp sekirtemen dep atır. Sekirtemen deydi, meni me? Sekirtse sekirte bersin. Maǵan pawır dep ayttı de. Oy, oy. Excuse me, and the ladies are dollwater, and the ray bas demeydi, shahar, and the ray, and the aq kókiregi, keshiresiz, bilmey qaldı, ókpeleme, sir. No, no, no. It'll funny. I go to Lucas, man. Túbinde sekirtemen now. And the radio, Qaraqalpaq tradition, tfa, tfa, and the radio, sir, ókpelemeńiz. Ah, tradition. Tradition, Qaraqalpaq. Yes. Yes, sir. Yes, come on. Come on, come on, come on. And the funny, and the French tradition. Yes, excuse me. In the one, chocolate me, I'm sorry. Ne qıl deydi? I'm sorry. Neni zor deydi mınaw, túsinbey qaldım men. Ha? I'm sorry degen keshirim sorap atır. Boldı. Awa, keshir dey qoysa. Keshir dey qoy. Yes, it is. And the music, yes. And studios. And the Yes, music. Yes. Yes. Ata, muzıka menen, qosıq penen oynap ketip, kewlin kóter. Jańa keshirim, normalnıy bolıp kiyatır, ata. Jańa qılıqlarıńız bolmaydı. Davay, muzıka, muzıka, muzıka. Qız bala gúl, qız bala jır, qız bala erteń biz ǵana bol, men de, sen de qız ǵana bil. Qız bala gúl, qız bala jır, qız bala erteń biz ǵana bol, men de, sen de qız ǵana bil. I saw her from a distance, looking like an angel, yeah, she got me reminiscing. I should take you out, 'cause girl, you got me feeling different. When I lay my eyes on you, I knew what I was missing. Yeah, qız bala gúl, 'cause girl, you making me cool, ay. Let me take you out so I can take you to the moon, ay. Let me put my hands on you, till I turn you on, girl, we body to body, girl, I would never lead you on, no. I need to know, I need to know, I need to know. Are you vibing on me like I be vibing on you? Ne túsindińiz? Bir zat túsindińiz be? Ne? Ne mınaw? Mınaw qosıq emes. Sen maǵan oyna deyseń. Mınaw menen qalay oynaysań jańa qosıǵına? You guys me and the funny. No, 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 no. No. You guys me, lalaku, baby, Pampers. Ne deydi? Balalarıńızǵa bir pampers ákep beremen deydi. Lalaku. Boldı, keshirim soraydı, normalno. Ata, qıza bermeń, boldı. Qosıq mınanday boladı. Qanday boladı? Meniń balam bar, kelsinshi balam, balam. Balam aytadı házir, balam. Raxmet. Úyretip qoyıppan, jas úlken kórseń, iyilip sálem ber dep. Endi bul bala Shamurat atamızdıń shawlıǵı. Qulaǵınan belgili bolıp turǵan joq pa? Shamurat atanıń shawlıǵı. Shamurat atadan ne qaldı? Shamurat atadan teatrda oynaǵan kiyimleri, kiygen shapanları, mine, usınday taqıyası qaldı Shamurat atadan. Sonda usı balanıń basına usı taqıya násip qılǵan eken. Balam, Shamurat atań usı saxnada, usı teatrda rol oynaǵan, qosıq aytqan, shıraǵım. Atańday ullı, respublikaǵa belgili insan bolǵaysań, shıraǵım. Mine, atań aytqan saxnada bir qosıq aytshı, mikrofondı bereyin, shıraǵım. Bul bir, bul bir. Baǵana mına balalardıń, mına qara maqawdıń qaysısı ana, mına ekewi? Balasına túkirgende jerkendi. Yes, yes. Jerkendi. Yes. Okay. Durıs. Men mına balaǵa kóz tiymesin dep, tu dep qayta-qayta túkirsem, mennen jerkenbeydi. Balam, mikrofon saǵan. Aytshı, balam. Ayt. Biz baxıtlı balamız, ashılǵan gúl alamız. Bilim alıp mektepten, óser aqıl sanamız. Iske jáwlan uramız, shaqırsa taq turamız. Kózdiń jawın alǵanday, imaratlar quramız. Oyınǵa hám qoymaymız, oqıwdı hám qoymaymız. Qulaq túrip muǵallimge tártipsizlik qılmaymız. Oyınǵa hám toymaymız, oqıwdı hám qoymaymız. Qulaq túrip muǵallimge tártipsizlik qılmaymız. Keńeytemen sanamdı, quwantaman anamdı. Bilim baxıt baǵana, baǵdarlar hár adamdı. Házir náwshe bolaman, ósip kúshke tolaman. Kitaplardı aqtarıp, jas ilimpaz bolaman. Oyınǵa hám toymaymız, oqıwdı hám qoymaymız. Qulaq túrip muǵallimge tártipsizlik qılmaymız. Oyınǵa hám toymaymız, oqıwdı hám qoymaymız. Qulaq túrip muǵallimge tártipsizlik qılmaymız. Oyınǵa hám toymaymız, oqıwdı hám qoymaymız. Qulaq túrip muǵallimge tártipsizlik qılmaymız. Oyınǵa hám toymaymız, oqıwdı hám qoymaymız. Qulaq túrip muǵallimge tártipsizlik qılmaymız. Qulaq túrip muǵallimge tártipsizlik qılmaymız. Húrmetli doslar, jıyǵanıń toyǵa buyırsın degen xalıqta sóz bar. Sol aytqanday, toy eldiń ǵáziynesi deydi. Jıyǵanlarıńız toylarıńızǵa, yaqshı kúnlerińizge buyırsın. Álbette, xalqımızda kelin toy, yaǵnıy aytqanda betashar, súnnet toy, yubiley toy, qanday da toy bolsa, bizlerge xabarlasıńız, biz, álbette, xızmetińizde. Eger de, doslar, sizlerge reklamalar kerek bolsa, biz komandamız benen tayarmız. Usı burınları aytatın edi, pálensheniń qızı otırıp qaptı, túlensheniń qızı otırıp qaptı dep. Házir jigitlerimiz otırıp qaldı ǵoy. Usı úylenetin jasına jetse de úylenbey júre beretin boldı ǵoy. Ha, burınları mına jigittiń jeńgeleri, qızlardıń jeńgeleri, ha, bir-birin tanıstırıp, ábinendey xojalıq qılıp jiberetin edi. Házir usı jeńgeler de ózleriniń wazıypasın umıttı. Usılardıń bárin oylap-oylap, jaqında bir házil buyrıq shıǵardım ǵoy. Házirgi esitetinińiz házil buyrıq. Otırıp qalǵan qız-jigitlerde xojalıq qılıw haqqında buyrıq. Úylengisi kelse de, lekin xojalıq jaǵdayına bola úylene almay, qızlardı kórgende tańlayın qaǵıp, bir úyleniwge háwes bolıp júrgen boydaq jigitlerge járdem berilsin. Waqtı jetse de, sonda da turmısqa shıqpay júrgen qızlar bolsa, olardıń barlıǵı tez arada dizimge alınsın. Toy hám beshir-banzılarǵa mirát etse barmay, Jáne de valske mirát etkende, sendeyler menen vals oynawǵa вообще не хочу dep, shala orıssha sóylep, jigitlerdiń kewlin qaldırıp júrgen blatnoy qızlarǵa eń kem is haqınıń 10 barabar arasında járiyma salınsın. 1995-jıldan 1996-jıl tuwılǵan qızlarǵa tezirek turmısqa shıǵıw ushın 6 ay múddet berilsin. Usı buyrıqqa boysınbaǵan barlıq qızlarǵa boyanatın kosmetikalar hám bir jarım kiyimler satılıw qadaǵan etilsin. Ózleriniń biykeshleri bola turıp, sonda da óziniń biykeshlerine qız tawıp bermegeni ushın qız jeńgeleri 6 jılǵa deyin jeńgelik huqıqınan ayırılsın. Ózleriniń biykeshlerin alıp qashıwǵa, mashinaǵa salıwǵa jigitlerge járdem bergen qız jeńgelerine moldan-moldan jigit tárepinen sıylıq berilsin. Kúyewinen ajırasqan hayallarǵa dárriw tez arada turmısqa shıǵıw qadaǵan etilsin. Hayalınıń ústinen júretin erkeklerge qattı eskertiw berilsin, bildirmey júrse júre bersin. Buyrıq qattı buzılmaydı. Álbette, bul házil. Raxmet, minekey. Búgin jaslarımız kóp, Qudayǵa shúkir, mine, kelip atırıptı. Jaslarımız, mine, bizlerdiń keleshegimizdi Prezidentimiz aytıp qoyıptı. Usı jaslıq waqıtta hámmede bir árman boladı, jaqsı niyetler boladı. Men de waqtında jas boldım, Maykl shıldaǵan jigit boldım. Mende de bir árman boldı. Oy, bir Tashkentke barıp oqısam degen. Ármanıma jettim. Tashkentke barıp oqıdım. Oqıǵanda da qıyamet oqıdım. Birinshi kursta 3 jıl oqıdım ǵo. Basta dım jaqsı, úyden aqsha keletin edi, keyin aqsha kelgende qoydı ǵo. Kvartirada úsh bala jatırmız. Bir kúnleri nan puldam tawısıp, azanda úshewimiz oylastıq. Áy, mına qılshıldaǵan jigitpiz, birewdiń esiginiń aldında jalshı bolsaq hám dep, nan pul tawıp qaytayıq dep, azanda úshewimiz úsh jaqqa óte kettik ǵo. Hesh jerden jumıs taba almay, qapa bolıp kiyatsam, úlken bir stolbaǵa daǵaza dep jazıp qoyıptı. Úńileyip daǵazanı oqısam, Tashkenttegi centralnıy zooparkke adamlar jumısqa alamız dep qoyıptı ǵo. Shala-pala oqıy sala zooparkke juwırdım ǵo. Sol juwırıwım menen haplıǵıp direktorına kirdim. Aqsaqal, mına zooparkke adamlar jumısqa alamız degen ekensiz. Maǵan bir qolay jumıs bolsa dep kelip edim, dedim. Túrime qarap turdı da, aynanayın shıraǵım, seni Quday aydap kelgen shıǵar, naǵız óziseń, deydi. Haw, neniń ózimen desem, júr, seni jumıs ornıń menen tanıstırayın, dedi. Sodan zooparktıń ishine kirip kettik. Kirip ketsek, túrli-túrli haywanattıń bári bar-áy, mennen basqasınıń bári. Sóytte bir bosaǵan torsettin kórsetip, mınaw seniń jumıs ornıń, deydi. Haw, bunıń torsettin ne qılaman, ishlerin sıpıraman ba, ya sırtın sıpıraman ba desem, way, ishin, sırtın sıpırıp ne qılasań, kerek bolsa kelip seni sıpıradı, ana ishindegi terini kiy, deydi. Barıp kóterip qarasam, maymıldıń terisi-ey. Kiyip aldım. Tap biziń razmer-ey. Maymıldıń ózi bolıp ta qaldım ǵo. Al, qalǵan jaǵın ne qılaman dese, qalǵan jaǵın ne qılatın ediń? Burın seniń ornıńda otırǵan Afrikadan ákelingen shimpanze maymıl bar edi. Sol keshe awırıp ólip qaldı. Ana shet elden adamlar mına zooparktı kóremiz dep kelip qaldı. Soǵan maymıl bolıp otırasań, dedi ǵo. Ha, otırsam otırayın, maǵan aqshasın berseń boldı ǵo, dedim. Sóytip shıǵıp ketip, az-mazdan keyin jańa shet eldiń adamları menen kirip keldi. Haywanatlardı tanıstırıp atır, pilden baslap. Mınaw pil, bizlerge kelgende 1 tonna edi, házir 3 tonna, murnı 3 metr, quyrıǵı 30 santimetr dep. Meniń tusıma kelip, mınaw Afrikadan ákelingen shimpanze maymılı, deydi. Bul ómirde adam jatırqamaydı. Kóterseń qoltıǵıńa kiredi. Jetekleseń izińe eredi, dedi ǵo. Sodan shet eldiń adamları bizlerge berdi dey. Qorqqanımnan barmayman dep aytıp qoyayın dep edim ǵoy. Haw, direktorda insap bar ma, alsań ala ǵoy dese ne qılaman. Sodan shıǵıp ketti. Shıǵıp ketkeni qursın, qaptalımdaǵı jatırǵan torsettegi náhán arıslan hırr-ha dep torsetten shıǵıp ketti ǵoy. Astawpırlla, astawpırlla. Mınaw sırtqa shıǵıp ketse, birewdiń júregin jaratın boldı-aw dep qayǵırıp tursam, sırt qayda? Tup-tuwrı maǵan kiyatır. Tap men bir sonı qonaqqa shaqırǵanday. Qorqqannan torsetin tartıp turman, qıtır-pıtırıma qaratpay torsetin ashıp, kelip meni bıǵırlatıp basıp, meni jalaydı-ay. Tap men bir sonıń tuwısqanınday. Sóytip, shebip mına qaptaldaǵı Jatırǵan jolbarıstı shebayaǵı menen shaqıradı. Astawfirilla, astawfirilla. Haywanat, haywanatqa túsinedi eken-aw. Jolbarıs hám júdá torsetten shıǵıp kiyatır maǵan qarap. Tap men sonı shaqırıp atqanday, jara ekewin birden. Aw, jata ber torsettińde, ne, astıńnan izey-suw shıqtı ma? Kelip meni ekewlep jeytin shıǵar dep, qorıqqannan ortasınan jırılıp, sekirip torsetke asıldım. Biziń quyrıqtan tartajaq ekewlep. Biz quyrıqtı dep atırmız. Oǵan biziki delinleme искусственный teri bolǵansın. Sodan bir qol menen asılıp, bir qol menen quyrıqtı kóterip, tómen qarasam, ekewi awzın ashıp tur eken ǵo. Kózimnen móltildegen jaslar aǵıp, "E, Quwanıshbay, ózińe nan izleymen dep, mına eki haywanǵa nan boldıń ǵo," dep, ortasına lars etip qulap, dawıs shıǵarıp jılasam, jańaǵı eki haywanat kúledi-ay. Haywanattıń kúlgenin birinshi márte kórgenim. Quwanǵannan men hám qosılıp kúlip jiberip edim. Kvartirasın sheship jiberip, terisin sheship jiberedi, kvartiradaǵı eki joram eken ǵo. Ánekey, studentlik qızıqlı kúnler degen, Qudayım, jaslarımız, bárińiz student bolǵaysızlar. Hár bir kúnlerińiz usınday qızıqlı bolsın. Júzlerińizden mudam hesh waqıt kúlki ketpesin, áziz doslar. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare in cielo infinito. Volare, oh, cantare, oh, nel mio dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo, volavo felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Volare, oh, cantare, oh, nel mio dipinto di blu, felice di stare lassù. Ma tutti i sogni nell'alba spariscono perché quando tramonta la luna li porta con sé. Ma io continuo, Signore, negli occhi tuoi belli, che sono blu come il cielo trapunto di stelle. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo, volavo felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, nel blu dipinto di blu. Assalawma áleykum. Qollap turamız, qánekey, ya. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayraw-aw. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań qay árman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań qay árman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayranna. Kórdim, qaldım hay Báreke. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Qollap turayıq, qánekey. Hop! Raxmet, raxmet. Raxmet. El qáde toy berip atırman, toyıma kelgenleriń ushın mıń-mıń raxmet sizlerge. Raxmetler. Biraq keshirim sorayman, sizlerge qonaq úy bolmay qaldı, keshiresizler. Quda qálese, endigi toylarımda birinshi bolıp sizlerge itibar qarataman, keshiresizler. Mına kelinlerim aytıp edi. Toydı restoranda ber, sol jerde qutlasań dep edi maǵan negizi. Restoranda bereyin desem, ne iship, ne qoyǵanıńdı bilmeyseń. Dańǵır-dıńǵır, ózlerińiz bilesizler. Awqatlar keledi, ekinshi awqatı. Ishinde tórt pelmeni, onıń hám ekewinde gósh joq. Ash qaytadı. Qoy dedim, ne de bolsa el qáde toyımdı shańaraǵımda, úyimde bereyin dedim. Restoranlarda kórip atırmız toydı. Jay toydı restoranda beredi. Ol jaydı restoran ishine salǵan joq ǵoy. Haw, irgesin kórmey me, shańaraǵın kórmey me? Onnan keyin shashıw toylar, kishkene náreste dúnyaǵa keledi, biz restoranda beremiz toydı. Bosaǵasında úyimizde bereyik. Al, el qáde, quda shaqırıq, ol hám restoranda bolıp atırıptı. Yaqshı, onı hám qoyayıq. Qızdı restoranda uzatamız-aw. Qızımızdı restoranda uzatamız. O qız restoranda tuwılǵan joq ǵoy. Úyi bar, bosaǵası bar, oynap ósken jeri bar. Sol úyde úlken atası, úlken anası bar. Solardıń duwası menen oynap ósken jerinen, bosaǵadan biz nege shıǵarmaymız qızımızdı? Durıs pa? Keshe jaqında qız uzatıw toyǵa restoranǵa bardım. Dábdebe! Eki ayıw júr. Ne qılıp júr o ayıwlar? Multfilm qaharmanları júr, olar ne qılıp júr? Ana qızdı ata-anası menen, jańa qız xalqı menen xoshlasıp, háwjar menen shıǵarıp saldıq. Eki ayıw izine erip baratır. O qızdı men toǵayǵa uzatıp atqan joqpız ǵoy. Durıs pa? Men onday qılmadım. Jáne de aytaman, kelgenleriń ushın raxmet. Men el qáde toyımdı úyimde berip atırman. Ansambl aytıp turıptı. Qońsı-qobalar xızmette, quda-qudaǵaylarım keldi. Endi házir olardıń aldına qádelerin qoyaman. Men sizlerge, ókpelep ketpeńiz, bir shashıwım bar edi, shashsam bola ma? Biy apam kelipti ǵoy. Assalawma áleykum, biy apam kelipti. Shashıwın shashıp jiberiń. Shashıwlardı shashıń xalıqqa. Shashıń, shashıń. Biy apama raxmet. Aqsaqal, sizge raxmet, kelgenlerińizge raxmet. Shashıń, shashıń. Mınaqqa shashıń, mına biy apama, hajı analarıma shashıń. Alıń, alıń, alıń. Shashıń, jaqsı niyet, jaqsı niyet. Boldı, mine. Otırıń, otırıń, otırıńlar, otırıńlar. Biziń xalıq bir zat shashsań, jabılıp ketetin ádet jaman da. Raxmet. Sizler de bos ketpesin dep atırman. Shashıń, shashıń, shashıń. Ala ǵoyıń, ala ǵoyıń. Má, alıń, shashıw jetkersin, jetkersin. Jetkersin. Raxmet, raxmet, raxmetler-ay, raxmet. Al, endi mınaw kámpiyt kórmegen. Otır. Raxmet. Bos ketpesin dep, bul ırım, dástúr ǵoy, shashıw shashıp atırǵan. Mine, arańızda aqsaqallar otır, dáwletin bersin sizlerge. Raxmetler. Endi men quda-qudaǵaylarǵa tawarın quyayın. Kelinler qayda? Мама! Мама, мамочка! Вы садитесь сюда. А, садись, ага. Uybey, mańlayım. У вас давление высокое. Ага, нормально. Не переживайте, всё будет нормально, хорошо? A, ne ǵoy, bári jaqsı otırıptı, a? Да, всё нормально. Quda-qudaǵaylardıń awqatları berilgen. Всё, qudaǵay нормально сидит. Хорошо, сейчас. Raxmet. Meniń 11 balam bar. Men 11 balama 11 kelin alǵanman. Hár mámleketten alıp qoyıppan. Meniń úyimde qazaq aǵayin bar, kelin, ózbek aǵayinim bar meniń. Meniń ózimniń orıs aǵayinlerden hám, jańa kórip tursız, alıp qoyıppan. Meniń shańaraǵıma kóz tiymesin, doslıqlar shańaraǵı deseń hám boladı. Kelinler qayda? Aynanayın. Salam aleykum. Janım, enajanım, mehribanım. Oy, oy, mınan qara. Meniń hayatım. Oy, oy, ay. Aldımızda aman júrińiz. Janım deydi. Enajanım, kelgen qudalardan, kelgen mehmanlardan hámmesinen xabar aldım. Hámmesi zor etip, gapirishilip otırıptılar. Gapiriship otır ma? Hawa, janım, enajanım, maǵan qarańız siz. Siz ózińizge qarańız. Men ózim xızmetińizde yurtip-yurtip xızmetińizde bolaman, janım, mehribanım, hayatım, enajanım. Meniń 11 kelinim bolsa, mına 11 yarım kelin. Aman bolıń, aman bolıń, aynanayın. Raxmet, janım. Bunıń atın Wi-Fi kelin dep qoyıppan. Úydegi sózdi sırtqa tasımaydı, sırttaǵı sóz ósekti úyge tasıytın Wi-Fi kelinim ǵoy. Ne jańalıq bolsa maǵan aytıp turadı. Men kóshemde Wi-Fi bar, tartpadım. Mına kelinim úydegi Wi-Fi kelinim usı ǵoy. Raxmet. Sóylegen sózi qanday mazalı. Raxmet. Tiline qum sheker jaǵıp qoyǵanday-aw. Erip keteseń, erip keteseń. Janım, mehribanım, enajanım, kelgen qudalarǵa awqat, samsa, bilichi, pichcha, hámmesin aldılarına qoyıp shıqtımlar. Birinshisine tuxımbarek, ikkinshisine yumurtabarek, úchinshisine kádibarek, tórtinshisine kótirbarek ákep berdim. Raxmet. Usı awqatlardı ózlerimiz jegemiz joq al. Janım, mehribanım, deydi, janım. Enajanım. Uy, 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 anajanım, mehribanım. Ay, janım. Kishmish qoshıp bal beremen, yeseńiz. Júregimnen jay beremen, kelseńiz. Nawat qoshıp chay beremen, ishseńiz. Júregimnen jay beremen, kelseńiz. Oy, oy. Aynanayın, raxmet. Seniń qosıǵıńa analar oynap keteyin dep qaldı ǵoy. Raxmet. Oy. Mehriban. Al, bılay qılayıq. Ishatin. Qudaǵaylar awqatın jep bolǵan, Hawa. Aldına tawarların qoyayıq. Kelinlerdi shaqırıńız. Kelinlerdi shaqıraman házir. Men ózim, men ózim awısınlardı shaqıraman. Házir qarap turıńız. Awısınlar, enajanım shaqırayaptılar. Kelińler. Afat, Shahpar, Mahvash, Parivash چه بد کرد، غلط کرد، شوور کرد، همه را در به در کرد، خودشو خونی جگر کرد. پریوش چه بد کرد، غلط کرد، شوور کرد، همه را در به در کرد، خودشو خونی جگر کرد. دیگه حالی به آدم می‌مونه نه والا، احوالی به آدم می‌مونه نه بلا. دیگه حالی به آدم می‌مونه نه والا، احوالی به آدم می‌مونه نه بلا. پری گلی به جمالت. Raxmet. Enesi joq kelinler qor boladı. Enesi bar kelinler zor boladı. Tilińnen aynanayın. Maldıń jawı kene, kelinniń jawı ene. Sál nesi tómenlew kelin. Ayıpqa sanamaysızlar. Mine kelinlerim, altawı, tórtewi basqa jaqta jumıs islep júripti. Arǵı semizi bári biziń úyde. Al, qudaǵaylardıń tawarların aldına qoyayıq, bólistiremiz. Házir sırtqa shaqırıp. Mınanı, mına tashkentskiy rezinkini, mına tashkentskiydi ana úlken enesiniń sińlisine ber. Хорошо. Mına Tılqını úlken qudaǵaydıń ana beri jaqta otırǵan, awızda otırǵan nesi bar, soǵan bere qoyshı. Mınaw dollardı ana abısınına bereseń, mınanı jáne birewine bereseń, ishine jazıp qoy, biz soǵan qarap bere ber. Mınanı tasbaqa deymen, tasbasqan, tasbasqandı jáne birewine bereseń. Mınanı qudanıń inisine ber. Ne boldı, ne tekserip atsań? Всё. Ene? He? Mınanıń bir qolı joq ǵo. Oy! Mańlayım, боже мой! Aljasıp ketken ǵoy, bir qolı. Shınında da bir qolı joq eken. Jańaǵı qudanıń inisiniń bir qolı joq ǵo, soǵan bola beredi ǵo. Soǵan bere qoyshı. Al, quda-qudaǵaylardı shaqırıp, aldılarına qádelerin qoyıńlar. Всё, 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 хорошо. Házir. Ey, Alla. Положите туда. Aha. Taqtaylap qoyıń soǵan. Enajanım, mehribanım, hayatım. Qudalar kelyatır, qudalar kelyatır. Qudalar kútip alamız. Qáde qoyamız. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тащит, дальше он решает всё. Как посёлок городского типа, это месть, я, моя Азия, качает мир, подбирает рассказ, нас было трое. На братом шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план, чина братан Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Ashley, look at me. Ya, qoyshı! Ne bul qılıq? Ne bolıp qaldı, qudaǵay, amanlıq pa? Ne degen ne, ne? Aw, sizge kórsetip atqan húrmetim ǵoy. Sol húrmet pe? Kúnimen kórdik sizlerdiń húrmetińizdi. Mine kútiw joq, ya? Aldımızda esikler joq. Mine ústimizden gúl bas. Ey, biz kúyew balanıń anasımız ba? Awa. Biz normalnıy otıramız ba? Dasturxan qayda? Hesh nárse joq. Ne kútiw joq, durıs pa? Durıs, ene. Bárin qoyıp qaldı. Всё нормально было? Qudaǵay, hesh qanday, hesh qanday normalnıy emes. Iship-jep bolıp, bunday shawqım shıǵarmań, qudaǵay, sizge uyat boladı. Siz maǵan qarańız. Men ózim hámmeleriniń aldılarıńa barıp xabar aldım. Maǵan qarańız. Tuqım bárekni qoydım ma? Úmirde bárekni qoydım ma? Kádi bárekni qoydım ma? Aqırında, aqırında bejiretey qoyıp turıp, kótir bárekni qoydım ma? Boldı ma sizlerge? Ańǵırmay joq bolsarman. Somsań pisir, ana kafeńe barıp joq bolsarman. Joq bolsa, hesh zat joq dasturxanda. Hesh nárse joq. Чё вы болтаете, а? Чё вы болтаете? Чё вы ругаете? У нас же сегодня свадьба. Эй, толстая свинья, корова, ты чё орёшь, а? Ты чё орёшь? Onday qılma, qara, qara. Tórt grill bar edi, tórt grill. Al. Tuwrap ákelemiz de, joq, qaytıp kelgen joq ǵo. Kelgen joq. Dasturxanda salatam joq. Qudaǵay, qudaǵay. Ey, túye tawıqtay bolmay, joq basarman, ne aytadı eken desek. Mınalar ashıwǵa minip turıptı, esat qılmas. Keshirimli bola bereyik. Mına salatlar dasturxanda joq, qara, mına salatlar bolıw kerek. Sizler patırlamań, berman qarań, óytip jalpıldaǵıńızdı qoyıń. Bizlerdiń aldımızǵa qoyatın zatlarımız mınaw edi, qara. Funchizam, morkovcha, olivye, vinograd, мужской каприз, женский каприз, свежий салат. Joq, qayaqta? Dasturxanda attıń súti de joq. Qudaǵay, barın qoydıq, qudaǵay, ayıplamań, qudaǵay. Ne qoydıń? Hesh nárse joq. Biz normalnıy qaytıwımız kerek. Túsindińiz be? Mına qara, mına kelinlerdi qasıńa alıp ne qılıp otırsań? Ya, xızmette júrmey me hesh bolmasa? Xabar alsınshı birewi kelip. Tawarların beriń, tawarların al, beriń, beriń, dárriw beriń, beriń. Qudaǵay, keshiresiz. Ay, ashıwlanbań, qudaǵay. Aǵaralap kóringen, aǵaralap kóringen, tolqın beken, taw meken-ey. Motor qayǵaydaǵan biziń sáwer yar meken-ey. Motor qayǵaydaǵan biziń sáwer yar. Ya, joq bolsa, óshirse hawazıńdı. E, motorıń bar bolsa, joq qıl motorıńdı. Ne motor? Men ne qayıqshı ma edim saǵan? Joq qılsa, men ne tawarlar, ne qayaqtan basın, ne orıs bazardan alǵan ba, ne bolam? aynalayınlar, ha, bir, ha, mına quda-qudaǵay degen. E, apamma gapirma. Hay, hay. Enemme sóyleme. Hay, qoy, qoy, qoy. Házir ayıraman. Hay, aynalayın, aynalayın, ay. Aynalayın, qáne, qoya qoyıń, qoya qoyıń, shıraqlarım. Jası úlken de tıńlay qoyıń. Qáne, qáne, mına quda-qudaǵay degen bir tatıw bolayıq, mına toydı atqarmaysızlar ma? Tatıw bolmaymız. Ay, bay-bay, aynalayın, quday. Ay, seniń bir esiń bar ǵoy, bay-bay. Aynalayın, sen bir azıraq jası úlkendi tıńla, shıraǵım. Ya, нормальный kútiw kerek ǵoy, aqsaqal, durıs pa? Shalashılıq bolǵan shıǵar. Ay, bir shalashılıq bolǵan shıǵar. Way, way. Mına tawar dep qırılısıp atırsızlar ma? Way, usı tawar degen, ay, bir jatırǵan bir tryapka ǵoy, ya. Aynalayınlar-aw, aynalayınlar. Ay, usı tawar dep, ay, usı tawardıń sebebinen mına qansha jaslarımız ajırasıp ketip atır. Ya, usı mına tawardıń ǵana kesirinen qansha mına nárestelerimiz jetim bolıp atır, aynalayınlar, ya. Oǵan biz виноват emespiz. Ay, aynalayın, yaqshı, bir tıńlay qoyıń, bir tıńlay qoyıń, shıraǵım. Boldı, usı bir tawar degen bále qalǵanda, usı daw, usı jánjel ómirde joq edi, shıraqlarım. Ay, bir qala, bir usı bir zat qala qoysa táwir bolar edi. Onnan, qánekey, quda-qudaǵaylar bir tatıwlasıp, bir-birewge sıylasıǵım, húrmetimiz asıp, mına jaslarımız bir baxıtlı bolsın dep, toyımızdı bir jaqsı atqarayıq, aynalayınlar. Boldı, aǵa, boldı. Kóp понятка berip jiberdiń, bereket tap, bereket tap, shıraǵım. Понятkańa raxmet, men keshirdim, boldı, men. Raxmet, shıraǵım, raxmet. Qáne, qáne, sizler de bir jaqsılap bir, qáne, bir yoshlı bir qosıq penen qarap, boldı, toyımdı jaqsı atqarıńlar, ay, shıraqlarım, ay. Qıyalım muhabbat qamalında. Janım-aw, janım-aw, seni súydim barım-aw, sen kelip-aq qıyalım muhabbat qamalında. Janım-aw, janım-aw, seni súydim barım-aw, sen kelip-aq qıyalım muhabbat qamalında. Yadımda kewlim yarım kewlińdi qos dep, júregimde seniń ornıń bos dep, qulaǵıma sıbırlaǵanıń yadımda. Baǵıshla, ómiriń sen barlıǵım dep keldim, arnap saǵan kewlim. ਸੁਪਨਾ ਪੈ ਗਈਆਂ ਤੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਈ। Bas rollerde Rustem Oberoi, Saǵınbay Chakraborti, Quwanısh Guppi, Jadu Malxotra, Altınay Mexta, operator Kudrat Media Singx, prodyuser Medet Mubareki. Qullası, bıǵan jıǵan adam kóp. Ózlerińiz túsinip alasız. Oyna disko filmi. Jimmi, balam, júr, gójeńdi ish. Hár kúni góje, góje, ishpeymen gójeni. Basqa awqat joq pa? Gójeden basqa hesh nárse joq, balam. Júr, barın ishe berse, balam. Qarnıń hám ash bolǵan shıǵar. Yaqshı. Hey, seniń atıń kim? Meniń atım Jimmi, ras atım Jiyemurat. Al seniń atıń kim? Meniń atım Rita, ras atım Rısgúl. Gitarańdı berip tur. Balam, awqatlanıp alsın. Yaq, mama, oynayman. Oynay ǵo, balam, oynay ǵo. Maǵan da úyret, pulın beremen. Ey, mına gazonlardı basıp búldirip ne qılıp júrsiz? Ey, jalań ayaq. Ayttım men sendey qońsılarǵa kóship ketiń dep. Ey, berman kel, bala. Ey, bu ne esiktiń aldında tamasha? Qızıńnıń ózi shaqırdı, bizler ketip baratır edik. Balamnıń ayıbı joq. Isenbeseńiz, qızıńızdan sorap kóriń. Ras pa, qızım? Awa, papa, ras. Úyde ishim pıstı, oynaǵım keldi. Ey, bar úyge kir. Ey, sen bala da joq bol. Balaǵa tiyme. Balanıń ne ayıbı bar? Mama, toqtap tur. Bundaylardan qashanǵa shekem tayaq jep júremiz? Házir saǵan kórsetip qoyaman. Mına júwernemegiń aynanı sındırdı ǵo. Tóleń mına aynanı. Tóleytuǵın aqshamız joq. Ey, bar e! Way, way, jaǵım! Ah! Ayralıqtıń kúni aqır zamandı. Ey, biziń úydi zarlama, qısqart! Aqır zamandı qoshqar edim sawlıǵı menen kelgeyseń. Ay, toqta! Toqta! Aw, ne bul, ne shawqım? Ne bolıp atır ózi? A? Aw, mına ne mınaǵan kisi? Ana balanı urıp tasladıń. Mına háyeldi urıp tasladıń. A? Haw, Mırzagúl? زندگی پیار کی، چوری چوری، meni kar ki, haywan ki. Awa, haywanshılıq ǵo. Sen Mırzagúlmiseń? Oy, jaǵa, ha, mına Mırzagúl emes ǵo. Mına haqıyqıy tancer disko ǵo bala, ya? Tancer diskonıń arasında ne qılıp júrmen? Berman kel, túrgel, túrgel, oybo, dalada qańǵıptı ǵo mańlayın urıp, ya? Aynanayın shıraǵım. Ey, qásiyetiń joq eken, Oberoy! Ey, onday qılmasa sen. Ey, uchastkovoy, alıp ket mına ǵarrını. Sálem berdik. Shaqırdıńız ba, Oberoy mırza? Ey, inspektor, dekabrdiń ishinde shortik penen ne qılıp júrseń? Keshiresiz, siz shaqırǵannan keyin patırlap júgirip kele berippen. Alıp ket mına ǵarrını. Ájep boladı, mırza. Ey, jiber, jiber qolımdı, haw. Haw, jiber deymen men saǵan, haw. Qoysa, haw, bılayınsha kep qaldım, bılay ózim hám kete beremen. Júr, júr, kóp sóyleme, júr dedim saǵan. Jılama, mama. Erteń úlkeysem, ataqlı qosıqshı bolaman. Keyin dushpanlarımızdan ósh alaman. Aradan 20 jıl ótti. Дорогие друзья мои, húrmetli doslar. Endi saxnaǵa kim shıǵadı dep oylaysız? Demek, saxnaǵa Seytqasım mollanıń balası awıldaǵı. Xoshamet Jappar. Qalaysızlar? Jaqsı! Úy-ishler aman ba? Shúkir! Bilet qımbat emes pe? Kóp shashańlap tursań ǵo. Atıńız kim? Ayka! Ne? Layka? Layka emes, Ayka! Ayka! Qay jerde turasız? Xojan awılda. Way-o, neshinshi jılsız? 91. Mennen 4 jas úlken ekenseń. Al, yaqshı, házir. Shapalaq bolsın. Awa, awa. Awa, Jemiydiń prodyuserman. Aha. Awa, toyǵa shıǵıp basladı ǵo. Awa, sol bir qosıǵı menen xit boldı házir. Aha. Qayaqqa, Altın sarayǵa barıw kerek, búgin be? Birewge me? 3 million bere ǵo. Qádim qosıqlar ǵo, E, O, A, Ayama disko, Dorekina daluki. Aha. Ya, Hayrannan ayta almaydı ol. Aha. Aha. Awa. Boptı, boptı, baramız, baramız. Aha. 6-ǵa emes pe? Boldı, boldı, boldı. Aha. Ya, kólik keregi joq, velosipedi bar ǵo. Sonıń menen ásten bara beredi. Aha. Ya, shárt emes. Aha. Boldı, boldı, boldı. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Ózi Jemiyge zakaz kelip atırıptı. Jemiyge shıǵayın. Quday óltirsin be, ózi kvartirant edi. Jemi. Aw. Jemi. Aw. Altın sarayǵa toyǵa. Tez tayarlan. Sen velosiped penen kete ber, mına jaqta men peshkom baraman. Gucci pyari he. Yaqshı, yaqshı. 3 millionǵa kelistim. 500 biziki. Yaqshı. Boldı. Há, Jemi! Ay, jıltır kóyleklerdi kiyip, qatınlardıń otırıspaǵına ketip baratqan joqsań ba? Zindagi pyari hai, mujhe ab nahi hai, lekin chori mujhe nahi. Adin-adin kete almaysızlar ma? Ne qıl dep atır? Jeti ata-babań sókti. Jemi, sen ne meniń xrustyashkimdi jep ketkenseń? Tákedegam, sen Altın sarayǵa bara almaytın boldıń, Jemi. Ne ushın? Seniń ornıńa Alisher Bayniyazovtı jiberdik. Oy, oy, ishim bar, bar, bar. O? Apamnıń ájapasın saylamaydı boldı. Горотделge jazaman házir, haywan! Adam kúni adam menen deydi, ásten bola beriń, ásten, júdá qutırıp, Quday saqlasın, Alla, adam kúni adam menen, kórermiz áli, sizlerdiń hám sonday kúnlerińiz bolar. Держи гитару! E, bılshıldamasa! Qolım shınjırlap tayaq jep óleyin be, ne gitara ol? E, tóbelesetin adamlar jıynap kelseń onı, mınaw bıt-shıt qılıp atır ǵo. Men oǵan aralasa bermeymen, óziń problemańdı óziń sheshe ber. Tóbelesip bolǵannan keyin arqayın bir bararsań onda. Oy, qáne, beri. Jeme! Men saǵan sonsha tosqınlıq qılsam da, hesh toqtamay atırsań. Sen toyǵa shıǵıp baslaǵanıńda, seniń licenziyańdı aldırıp tastaǵan men bolaman. Shını Qudaydan ǵana tapqır ekenseń. Jeme! Keshe Gold Millionnan toydan qaytarsın, mikrorayonnıń balalarına urǵızǵan da men bolaman. Men bunday qatınshalıq keshire almayman. Seniń anańdı da toqqa túsirip óltirgen men! Ey! Ásten, ózińdi bas, búgin sen óleseń, Jeme! Ey! Ya! Tiygizse qasha bermey. Gemorroy, a, Oberoy! Sen neshinshi jılsań? 2001. 2001-diń qızın atıp qoydıń, haywan sen. Rita, ákeń ólip qaldı. Áke! Jimmi, sen meniń ákemdi óltirdiń. Men sen ushın ózimdi oqqa attım, Jimmi! Ne bar jalpıldap? Tura bermeyseń be ana jerde? Arqayın tayaq jep atırman ǵoy jańa birden. Bir sekirtip, bir jaya alaman ba degen oyım bar edi. Мощный urıp atqan jerde jalpıldap. Ne qılasań ózińe óziń? Men saǵan shaqırdım ba, qoysa? Yaqshı. Júremiz, haw. E, ólse ól, sóyleme, haw. Baǵana ólip qaldıń ǵoy sen, haw. Haw. Tiydi me oq, boldı. Da, turıń keleyik, qara. Altın sarayǵa toyǵa keteyik. Mınaw kim kiyatırǵan? Oy, oy. A? Kim o? Má, má, má. Haw, ne boldı, ne boldı? Haw, mına bári qıyrap atır ǵoy. Haw, tanımay tursań ba meni? Haw, men Shamuratpan ǵoy. E, bayaǵı kishkentay ata kelgen be? E, boldı. Jańa ne ǵoy, Shamurat aǵa. Nede anawına gvardiya kelse, hesh nárse bolǵan joq, biz aralaspaymız, biz toyǵa ketip baramız. Bir oq keldi, mınadan bılay aylanıp qıyrap tasladı. Ketti me ol oq? Boldı. Áste ózimiz sóylesemiz. Kettik bizler, Altın saray. Mına ekstenege aparıwım kerek bolǵan. Ha, ana qızdı bayla, shıraǵım, qızdı bayla. Way-bow, mınanıń bári qıyrap atır ǵoy, ya? Haw, mınaw Oberoydıń banditleri ǵoy. Ha, bayaǵıda ayttım bularǵa. Ele Jemi úlkeyedi, sizlerden ósh aladı dep, áne. Ey, turıń, ey. Ey, bar, arman barıp óliń, ózlerińiz qoyımshılıǵıńızǵa barıp. Ey, iyt ólse de biziń úydiń aldında óledi. Pıshıq ólse de biziń úydiń aldında óledi. Haw. Kempir! Berman kel. Bildim gúnayıńdı aldıń moynıńa, ey, minnetdar bolmasań, ey, barmayman senen. Qozǵalıp ornıńnan turıp janıń, ey, óz ayaǵıń menen, ey, barmayman senen. Qozǵalıp ornıńnan turıp janıń, ey, óz ayaǵıń menen, ey, barmayman senen. Zar bolıp barasań, gór bolıp barasań. Kóp renjitip hásiret bergenseń maǵan, bilip ayıbımdı, ey, jalındıń maǵan. Jalbarındı dep inanbay saǵan, aytqan sózińe inanbayman men senen. Jalbarındı dep inanbay saǵan, aytqan sózińe inanbayman men senen. Zar bolıp barasań, gór bolıp barasań, zar bolıp barasań, gór bolıp barasań. Qalay, unadı ma? Saxnaǵa shıqqan dóretiwshi ushın bul eń jaǵımlı máwrit. Bulardıń usınshama islegen miynetleri sizlerdiń jańa urǵan shapalaǵıńızdaǵı barmaqlarıńızdıń ushında ǵana ketti. Bul ájayıp máwritti aktyorlarımızǵa taǵı bir sıylasańız. Shamıraq shou, Shamıraq shou, xızmetińizde. Shamıraq shou, Shamıraq shou, siz benen birge. Shamıraq shou, Shamıraq shou, xızmetińizde. Shamıraq shou, Shamıraq shou, siz benen birge. Búgin Qarekeń rastan da waqaqasın aspanǵa jetkizdi. Áziz tamashagóyler, kelgenińiz ushın barlıǵıńızǵa óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Aldaǵı waqıtlarda usınday ájayıp koncert baǵdarlamalarda kóriskenshe, xosh, saw, salamat bolıń! Shamıraq shou, Shamıraq shou, xızmetińizde. Shamıraq shou, Shamıraq shou, siz benen birge. Shamıraq shou, Shamıraq shou, xızmetińizde. Shamıraq shou, Shamıraq shou, siz benen birge. Húrmetli doslar, jıyǵanıń toyǵa buyırsın degen xalıqta sóz bar. Sol aytqanday, toy eldiń ǵáziynesi deydi. Jıyǵanlarıńız toylarıńızǵa, yaqshı kúnlerińizge buyırsın. Álbette, xalqımızda kelin toy, yaǵnıy aytqanda betashar, súnnet toy, yubiley toy, qanday da toy bolsa, bizlerge xabarlasıńız, biz, álbette, xızmetińizde. Eger de, doslar, sizlerge reklamalar kerek bolsa, biz komandamız benen tayarmız.